Nêvê min ji Ahmed Ezat e. Şadê min ji Qonakçi ye. Wa se sal e ku ez li vê derê me. Min we şivê xwe bi xwe dikim min zot çi nizanim nên bikim. Kincê xwe bi xwe dişom, avê xwe bi xwe tînim. Temaka min hewa diherime dikana dikim, zevze dikirim, têm. İşte va dera jî gundê me berê ye, şina ma berê ye. Jêr û peloş û tenê sêv û heqaret pê kirin. Wer xweş bi tenê ma. Zor xwe ji lîz mirêne, dilo ku xwe ne, sê keç ku xwe ne. Û li jir jî nota jir. Kê honî ku qewl nekir, jir jî qewl nekirin. Nota jir û jîr. Tim bin wî xwe heriyê de. Bê me çi yeke ku bê me ji onca bê me tane jêr ku extiyora ku bi tane jêr gerçik lokê xwe ne pêva negirt non xwe tîne ji xelkê re şîvê xwe jî helê bi xwe dike bi xwe derovê xwe li ferê dikişîne tîne û bi xwe ji serê şîvê xwe dike ceyrûnê xwe tune û telefonê xwe tune û tiştekî xwe tune xwe dike ji xwe re ji te dost dike nimê dike û ji xwe bihên xwenî xwe dike. Bizim köy eskide Palaş köyüydü. Şimdi de Gümüşkaya olmuş. Baraj yapıldıktan sonra de Palaş köyü barajın altında kalacak. Ondan sonra herkes yukarıya çıktı. Ahmet amca tek aşağı kaldı. Bütün köylü e, burayı seçti, yukarı köyü seçti. Orada ulaşım yoktu. Mesela şimdiki gibi arabalar o aşağı köye inip çıkmıyor. İmkanı yok. Bir hastan olduğu zaman e, atlarla yukarı getiriyorlardı. Yukarıda arabaya bindiriyorlardı. Mesela aşağı köyde dediğimiz aşağı köyde bir tek Ahmet amcamız var. Kendi elbiseni sökük yerlerini kendin diker. Kendi çamaşırını kendin yıkar. Bu yukarı köyde de bir sürü akrabası var. Kurban bayramında etini getirir bir buzdolabına koyar. Ondan sonra ekmek ihtiyacı oldu muydu yukarı köye un getirir. Akrabaları ekmek yapar. Hatta akrabaları dedi biz sana arsa verelim, ev yapalım yukarıda. Yok dedi ben buradaki yaşantımı hiçbir yere değiştirmem dedi. Bir sefer ben oraya gittim misafir olarak yanına gittim dedim ki bu kabları sen nerede alemin kabı nerede bir hep eski gibi ya dedi. İşte bir arada ben gittim çağılın altına baktım ki görünüyor çıkarttım temiz yıkadım geldim bir kuşhane. Onun içinde yemek pişiriyorum. Ben dedim ya bu sahne nerede kabı nerede getirdim? Valla dedi falan yerde dedi çağılı kazdım çıkarttım getirdim. Yıkadım temiz işte onu da yemek koyup da yiyorum. Baktım sen dedim sen bu ekmeği havadan asmışsın. Dedi işte ilan geliyor. Bir de ben tek buradayım. Bir de mezarın başındayım. İlanlar burada bize eksik olmuyor. İlan da geliyor, fara da geliyor. İşte çıkıp yiyorlar. Onun için ben ekmeğin, yediğin ekmeği ben asmışım dedi. جروكي قلت محمد سليمان خستنا ومحمد حمقين خمخش كرنا خوني خبر بو خويل بو حفتوكي دبيل بو جنوا ماراجير روك سوكر رونكو تنا تاف تشتيخ روكي تاكرو تيجيره جروكي كوركو هوت بر شو چمو نزم كشاش ما مو كبينج ما چمو شو تاكر هوت. همجي دوم شو بمل نو. تم ديالو المكات خو حستك ما لخو بري خو ماري خو ديول فرو لفرمو. ناتشو. Yani değil ki çocuklarından küskündür, yok hayır. Maddi durumları da iyi çocuklarının, baba sana bir kat da alabiliriz, bina da alabiliriz, araba da alabiliriz. Ama adam o yaşantıyı sevdiği için gitmiyor. Hiçbir şeyle değiştirmiyor yani o yaşantıyı. Kevher.